Ok ljudi, znači, prva reakcija, danas reagiramo na Newcomera, što je po meni, onak ima svoj stil, ima sve svoje. Reakcija na Newcomera, Loki Harman Kardon. Znači, izašla je prije 4 mjeseca, skoro pola godine, ima 75k pregleda. Bit mi se sviđa sada, i da vidimo ovdje što piše. Preko sezona Harman Kardon. Ok, ovo mi se sviđa, ovo mi se jako sviđa. Da, evo to je. Zidlung, Balkan Bando, Euro, Harman Kardon, sezona i preko. Make sense. Standardni Balkanac, ljudi, realno. Bit mi se sviđa, za sad, bit mi se baš sviđa. Boli tebe kurac, ti si barem preko. Čekaj, kaži to? Boli tebe kurac, ti si barem preko. Ljudi, kažem vam, preko isto prelagano nije. Trpam robu u džepove, nosim kargo. Brat mi prošao preko je sve sa bandom. Plava kosa, gola bosa, robi Margot. SQ8, Black Veil sam, Harman Kardon. Trpam robu u džepove, nosim kargo. Ok, ovo mi se sviđa mi se, ovo je sada baš jako. I ja sam pitanje ljudi, je ovo bio... Samo... SQ8, Black Veil sam, Harman Kardon. Trpam robu Je to Ano? Je to Ano u spotu? Bribit nije. u džepove, nosim kargo. Brat mi prošao preko je sve sa bandom. Plava kosa, gola bosa, robi Margot. SQ8, Black Veil sam, Harman Kardon. Dupe još šaren oko 6ix9ine. Tek je pola 2, već se puni kao piksla. Black BBL, kurva šprica se ko Nixa. I špide mi tem... Šprica se ko Nixa. Black BBL, kurva šprica se... Šprica se ko Nixa. Znači, za Nixu nisam čuo, ima onak užasno dugo, i to baš užasno dugo. O, čekaj, on Njemac? Ili? Kurva šprica se ko Nixa. I špide mi temberi svijen tricksta. Loki ima gene kao grčka boginja. Mači okice crvene kao da se drogira. Malo stenje tutubene hoće da eksplodira. A po zidovima sjene tog majestic bodija. Na meni kamuflaža nosim deputy department. Fen kujica vojaža hoće bane u apartment. Ok, zašta iskreno, refren je ok, ali versovi mi se sviđaju. Rime mi se sviđaju baš jako kod njegove. Malo stenje tutubene hoće da eksplodira. A po zidovima sjene tog majestic bodija. Na meni kamuflaža nosim deputy department. Fen kujica vojaža hoće bane u apartment. Kujo hype laža ne bi prstom da te takne. Moj bira sa uzgaza Victoria elegante. Ali iskreno ovo mi daje skroz njemački vibe, znači ovo mi daje full njemački vibe, mislim ok, brime da će iz njemačke lika, ali buraz njemački vibe na max, sviđa mi se to baš. Ok, ja pričam o njemačkom vibe, brat je počeo onak repat na njemačkom, buraz onak. Ništa, od sada Gabi reagira na njemačku muziku, kak ćeš, kak je, ali mogu čuti. Ček se malo, odrekao Free my biras aus Gaza. Free my biras, to je to. Ok, ovo mi se sviđa, jako mi se sviđa taj njemački part šta je ubacio. Jako mi sviđa. 5 godina sam preko tek za ove homekuje. Na sceni dijamant ko Džeko vodim u Evropu je. A vi kopirate tekstove ko da su formule. Moram stavljat strane slengove da se ne pročuje. 0,5 imam radnog staža već za penzije. Prodajem ket ako treba nekome za tenzije. Rap vam je kepke, to priča u džepu stipendije. Ema je fame ne jer dobro pjeva večer bedije. Ovaj dis nije morao bit. Ovaj dis stvarno nije trebao bit. Ema je fame, ne jer dobro pjeva, već jer bedije, znači... Ne znam, misli li on to na Radujko ili ne, ali ja mislim da on to misli na Ema Radujko. Ček sam malo, ajde, za klip. Dečki, Ema Radujko je fame samo zato jer je bedija, ne jer pjeva dobro. To bi za klip bilo da ima malo kontenta. Pjeva večer bedije, rap vam posto money making trend je. 120 pjesama ni jedan banger, 120 retarda ni jedan reper. Uhvate se majka čim zakorače u BG.
Ovo mi sviđa, ovo mi se actually sviđa. Znači, doslovno svako će biti reper. Doslovno svako pokušava onak s repom nešto ono... Šta kaže brat ovdje? No, da, 120 pjesama, a nijedan banger. 120 retarda, a nijedan reper. Da, onak, realno, svako će biti reper, buraz nije svakome ga po meni probaj, odi ak ide ak ne ide, postavi se toga. Pa onda pitaju za fit, me misle da smo liga buraz. Ko Jelena bez šminke zvučite bez zike buraz. Legenda kad si da siker ne možeš da stik. Uf. Ko Jelena bez šminke zvučite bez zike buraz. No comment. Jelena bez šminke zvučite bez zike buraz. Legenda kad si da siker ne možeš da stigneš buraz. Za 15 su me smarale te vaše pičke buraz. Tamam, pardon, Harman, Kardon, grmi. Spavam s malom, s balaklavom prvim. MP salon. Flow switch. Harman, Kardon, grmi. Spavam s malom, s balaklavom prvim. MP salon, karbon, pano crni. Kos Montanom, s bandom, cash pun krvi. Daj mi 5 soma, jebeš 3, jebeš 2 soma. Sve do prestola, bit ću free label zatvora. Baci 200 za kode i nema zakona. Pola braće vutru puši direktno iz dragstora. Trpam robu u džepove, nosim kargo. Jako mi se sviđa sada. Ovaj lik ima potencijala i to full. Buraz, znači te rime, onak, butlen lik, actually butlen jest. Brat mi prošao preko je sve sa bandom. Plava kosa, gola bossa, Robi Margot. SQ8, Black Veil sam, Harman Kardon. Trpam robu u džepove, nosim kargo. Brat mi prošao preko je sve sa bandom. Plava kosa, gola bossa, Robi Margot. SQ8, Black Veil sam, Harman Kardon. Sviđa mi se, jako mi se sviđa, iskreno. Znači, šta se pjesme tiče, super je.